Арқбаев. Арқбаев, басқа тілек айтуға дайынсың ба? А, я, дайынмын. Жасса, қуатыр мен ана ана даусын қолдан жасап алған жүргізушілер болады, сондай даусым мен. Терезеден. Бүгін басеке сіздің туғаныңызға тілек айтуға Арқбаев жұмысқа келді. Я, давай. Басеке, бүгін туғаныңыз келіп қапты ғой. Келіп қапты ғой дегенсе? Сол себептен сізге басыңызға бақ, жүзіңізден күлкі кетпесін. Да, не десе болады? Айтсай. Сол енді... Онша емес. Қарымбаев, өзің тілек айтшы. Болды, басеке, өзім айтам. Маста. Басеке, туғаныңыз құтты болсын. Креслоңыз диван болсын. Иығыңыздағы жұлдыздарыңыз көбейе берсін. Мынау сотрудниктеріңіз көп болсын, комиссияңыз жоқ болсын. Коттеждің ішінде бәрі бар дейді ғой. Сізге 4 этажды коттедж тілеймін. Туған күніңіз құтты болсын. От души. Үріңіз басеке. Абай, кешіріңіз. Өзім үрлеп жүрейін. Сіз үшін. Құтты болсын басеке. Молодец, Қарымбаев. Өз етін баланың тілегі ғой мынау. Кешке туған күн жасайын деп отырмын. Оо, барамыз басеке. Әр қайсың, 20 өмірпімен келіндер. 20 өмірпі? Арқбаев, менде 10 өмірпі бар екен. Сенде қанша өмірпі бар? Қайдағы өмірпі? Жұмыс әлі басталғанда жоқ қой? Маған енді бір 40 өмірпі болса, саған әлі 50 өмірпі керек екен ғой. Олай болса, жұмысқа кірісейік. Жұмысқа емес, туған күнге кірісейік пе. Бүгін папамның шашайын деп тұр. Хорошо, басықтың туғаны жылына бір ақ рет болады, туған күні жылына екі рет болатын басық бола ма? Басым істемей қалды. Қашан істетсің басың? Бүгін басықтың туған күні. Құжаттарыңыз. Бақ, бақ, қандай жігіт мынау? Әнші емессің ба? Мен әншіміз ғой. Иә? Так. Бір өлең айтып жүрмедің ба аға? Бір настроениесін көтеріп. Енді көшеде ән айтпаймыз ғой, біз сахнада ән айтып жүрміз ғой. Көшеде айтпайсың ба? Онда мен көшеде құжаттарын тексерейін, багажник таш, надоен шығарайын да біраз сен. Ең алғаш өзіңсің, ақтанып, таптан ең алғаш көзсезімсің. Балды, балды, балды. Тапқан. Балды, ақтан, таттан мен оны әйелің айтасын. Лай, тойға қанша шығасын? Туған күн ғой? Енді қалада, жаңа құрыс мен 2 мың доллар ғой. 2 мың доллар ма? Былай істейміз. Онда сен 4 рет двойной сплошной кесіп өтесің. 10 рет қызылға өтіп кет. Сосын 7 рет ремен тақпа, 1 рет жылдамдықпен радарға түссең бола. Құтыламыз содан. Аз ғой аға, бір 2 встречке қосыңыз. Аз ғой, 2 встречке. Әй, жарайды, қостым. Жақсы. Бұл, тойда жолға. Ай, хабарласамыз. Ақбай, менде 50 өмірпі бар. Сенде бар ма? 50 өмірпі? Жинадың ба? Иә. Әкел, мына жерге қой. Қосып бірге апарайық, оны бөлек кетпей. Қан өмірпі? Міне? Жоқ, бұл менікі ғой, сен кімген? Міне? Ей! Саған өмірпі деп ақшаны айтты ғой. Туғанға не? Протокол апарасың ба? Әй! Осын өткізіп, ақшасын алғы болмай ма енді? Саған не бұл, металл ма, алюмин ба бір ақшасын өткізіп.